Ia fia lava e toi whaafeilo i atu si o tātou wa tunu o Samoa. Ai usi mai le whaafonga se tasi le nei o whaapoponga wa tātou tala mai Samoa. Mai le tau tua le loa pei mo le nei aso lua. Se fulu ma le tolu o te sema, lua afe lua se fulu ma le lua. Ia tātou tala to mua. E lata i le fitu se lau talo sanga ua laki a la tau numera i le se i le malo ni usila. Ma ua whaailoa ai le malo ni usila i Samoa. I se whaasara launga ua whaailoa ai o lea numera ua atoa. Ua atoa le iai, i lea foi numera le afe ono se lau lima sefulu, i le nei tau sanga o loo moomia. E se furu fitu afe fitu se lau ono se furu lua talo sanga sa atu uina, i le ofisa o New Zealand. Ai, e le o whaailoa mai pe fia fo ise au whainga o tangata ta itu atasi, whaapea maunu ngā li. Peitai, o le iunga o le kuota, o loo atangia mai ai, e whaisina to o tele o ulu ngā li isa talo sanga, mo ia vanoa e nofo mauai i New Zealand. O tangata uma ua whaamanui e ina ili sei. O le atu ina atu iai, ala tau tusi, i vaenga uma e mo o mia e amata ai ona tā pena mo le nofo mauai i New Zealand. O ia fo ia vanoa e tele. E le o uma tangata e mawhai ona manu malo i tau sangata i tasi. Ona o nisi o ia inga, e pei o pepa taru sanga mo a vanoa whainga luenga. E o lava i le taimi e malanga ai, e le imaua lava se pepa whainga luenga. Mo i la tau, ua le manuia tau mo whainga i le nei tau sanga. O loo tatala pea le avanoa, e toe talo sanga ai i le tau sanga fou. O le vai aso na te anei sa whaatino ai se polo kalame ale komisio ngā luenga le malo. E whaatau ai le aso whaapitua o le te e atu ia mionga whaala atua ma mionga pio pio. Ua whaailo ai e le na o Samoa o loo tupu ai a whainga whaala atua. O se whaafitau le o loo tupu inisio atu nuu o laulangi. E o lava i atu nuu te tele. E le ngata i tutono se malo. Ai whaapea fo i inisio whaalabu putonga tu maoti. Se yo o lava i tangata lau tele. E le o se mataa upo e whaingo fia o na whaamuta. Peitai, o loo tau mawhai lava le komisio ngā luenga. Ina ia whaititia ma whaamuta ia i tu ai ngawa mionga whaalilo lilo. Ma o mta ngā luenga ale malo. E le talia ina ia i tu ai ngā mionga. Ma o loo iai lava ta iala ma whainga whaavai. E lima ta ita ina ai le whaatinonga o ngā luenga. Inisio tātou tala. Ua whaanga solo su e ngā leo i se mataa upu. Na mali wai se tau lea lea i lea soto ana i sa vai. O lea mataa upu e whaapea. Na solia e le taa vale le nea li i a o moe i lunga o le awala tele. Ma o loo tua ina mai i reipoti ele mataa ngā luenga o leo. O le ua maliu e fua asua ava ma na moe ai i lunga o le awala. E le iloa e le tinasa a whaafo e ina le taa vale lea tau lea. Ma o lea ua whailoa foi. Sa toia ngā iane lava le nei tina i le ofisa o leo. Ma ia whailoa ai lea whaalave. Mo le sila fia. O lea ua tu ina mai le whautuanga le matanga ruenga o leo i le atunuu. Ina ia tautua nā le ava maalosi. Ai mai se o tā whaonga. Ina ia alo ese mai tūlanga. E ono tūla i mai ai se whaalave. O le vai tau pisi le nei o leo. Ma e whautua ina ai le atunuu. E mana o mia le ngā lulu e whaatasi. Ua mo le mauina le tele o nisio polo kalame whaapitoa mo le kerisimasi. Ua a mata ai nisio e ka le sia maa fioanga. I le wha moe ia maua le nganga o le kerismasi. Ua mo le mauina fo i le po ana po. Le tatala aloa ia ai o le polo kalame o le kerismasi se fulu tolu aso. O nisio i tu malo ua whaatino lava tau vanga mo li kerismasi. O nisi ua whaatino asia singa. O nisi ua whaatino ala tau fia maasani. A wale whailonga ina o le aso whanau mai o le pepe fou. O le vaiaso le nei ua mo le mauina ai fo i le toa tele o nisi o matanga luenga mapisi nisi. Ua whaatino ala tau polo kalame. Whaapea mapati, a wā lava le whaamana tuina o le kilisimasi, o le tūlanga ua amata o na pisi ai I whaataunga. Ia e whaai ua tfo ia tātou pū le tino le nei aso, inisi o tonga o saunoanga mai le awhionga le taitai o le itu o loa ngai le malo, le sunga ia tū le epa, Dr. Sailele Maliele ngoi. Le mele kala mo sawa, ia whaamamla, ma lewa vaku le lua suafe kausanga momoa. Kausanga longa lua lewa se lau lima suafe, kausanga longa ko, ave mai. O ia kausanga long ko. E le ino pia ku kausanga long ko ua paula lo se la mafe. Pawanga me kau. Al kala mo e le milioma. E fe mo le wa makai I le milioma e ka mo e wa vaku ko milioma. E fa kau fas. Kau fas e kau fa manea. Ia mele. E le ia mo milioma o vaku e ale lua sala wa fe ba ku bomboa el kausanga bomboa ma sala lima sulua fe el kausanga ro uma
period, koma. Ole ve mai au tau miliona lea o kufaku e tupu ai le afo. Le nunu o toa. Ia mago fawale o kaka. Ono vinga o le miliona la lea o amaka. La kala e se lori masura fele nga vaku. Mo ka usanga no ga mi se yo ya te sama. Ya ale foko ele I amakaya what. Ano man se lori masura wa ma fua ma se lori masura fe. Wa fakio ya na tu fetule. Ore sa ko pe ko ya te mat fengalo ma ya ba ngao. E a vo e fa fengalo. La ko wa. Fa fengalo e na ku ka ku malo. A ora ko fa se. Fai assim, mal é meia. Ela não arresa o fazer longa e ngafi. Ela o tusi, sa pertania. Ave observa, ia mana blamo mai ia kaka ngangu mamalo ia tsoso nai. Ina mol meo que fa se le fe. E kaua le kule ala ngalo, ima lai fa makara, le fa mai e ko kupea. Ele non me odio. E ngale. Mo se lo fa fere wa ma causa mo. Se lo rima su wa fere wa ma causa mo lo. Ele lo più a ele causa lo con. Wa mai non se lo fa. A o me ia sa. Fai mai, e lo che mi dio me fai o me va sa fai sua. E fai na malorde. E lo tua. E mako pro che chi mo fai. Ele me sa ma ku kora moi. Mo mia ia wa tirego. O we wa e ma che mo mia o wala ngalue. E lua mo sale panga no si papa. O we ngala e lua wala ngalue. E mo mia ma. O le pa. E kolu piko ka voi na kolu o ranga. Ya ila vai ngat. E fascino che le ole. Ola voi. E se me ngat we ka. E ka foi na lua o ranga. Ma kula vai. Cosa kolu ni mo fico. Ya warngalu kolu o ye lua sale panga kolu le pa lima lua fama a faye ka kolu afi la warngalu lo so kasi milion al Ora nga ko mai le ko milion le avoi. Le 5 milioni le aveva. E mo ko mai e kasi mala fa wala. E la va bene. A me nga sa fa il malo. E le sau con le o proclame le usa. Mala ngo me ko vai. O il kise. Ele me nga fai il malo. Allora wa mai mangin mo alto ko lang na so se me ko ke manga I fai. Eu fui falhar. Mo malai me pe nga sa uma ko ni. Al mga ko foi no se me kiri. Era wa lu se la wa fe. Que le wa va como se lo me suba. Ala me fai. E cosa non si può fare Luca Santo. Io me la fai macco. Con ele di sì, le fale. Le fai ai le il macco ufficio il pa, o il fale. O il fale le carattere. Me la cavo che le hai le fai l'ufficio. Il fale è un mio
filfilinga o le faisa o i faleaoga e faia ae fai loa i lo e mele ka mo fai o le me pio o le mea me ngala e fai i le faa fai le fale o le fai pule e leo ngi mela e bilo no longa mea o mo mea konga fiki fa pemi e lea se e le fau mai a le kai mea kamo eva na fai e fa kon fiki fa pea e le fau la mea fa pea o longa winga e lo le leia le malo le mea la ao iai ai fai la e lo al mga kuho e mako kele iga o lea ua uso campaign a me fa le la o le longe le me afa no fa longo o for le la o le amoria e lo le fo malo e lo fa ya ko le sco ale na bo o que fo ya ko na ba fo a fa le ka wa nga le milio la la wa merda ole wa to no merda o le stupe ale fa para o moria ya o que calo yo moria e pero me ale lo o lo le leia e avo e la vea e bene anga al pese mai o te moria voleva o calo a lui moria ngala o kulola e o kangaka il passi secondo a quel mori ba e le sa o le bene o calo moria tu la na mo meo fai pule la ko ke fai ni ko el mok walk the talk muri ai e ko sa fai al melale ala fa kwanga ka il malo ele o se mea kau fa o perne mea ole mai ole parmene ma fai pule Carlo fai pule ole danga la le mala mala me Carlo mai fai ro ole me kau fai ole bueno un mal malo ole cope le como bueno un mal malo me le como ole cope kalau el mon mele lo ko so fai so fa Ia o le nasi o to ngai ni so tūranga o meo tutu po si o tātou a tunu o i Samoa nei molo si le fia. Mai le tau tua le loa pe i Samoa, wha awhitai tele le mafuta mai, wha asoifua ia.